Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-'azizul 'alim adada kulli harfin yutiqa wa yutabu 'abadal 'ajilin wa nahra al-da'irin radiyallahu ta'ala anni wa anhum ajma'in. Radiina billahi rabban bil Islam dinan bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa ilmal mursalin wa ilhaman malaikatan muqarrabin ya rahman ya rahim. Allah Ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqad hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam Talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Talabul ilmi fariyadatun ala kulli muslimin wa muslimat. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dari salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, mari kita isi iktikaf kita di dalam masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Kifayatul Atqiyah wa Minhajul Asfiyah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi wa bi
Berkata Imam Syahrawardi rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Awarib, maka inilah dia hakikat ilhad atau kekafiran atau jindik dan kesesatan. Maka setiap hakikat yang ditolak oleh syariat itu adalah jindik. Dan orang-orang yang tertipu itu tidak tahu bahwasanya syariat itu adalah hak ubudiyah. Syariat ini adalah hak ubudiyah. Dan hakikat itu sebenarnya adalah hakikat ubudiyah. Kalau hak ubudiyah dan hakikat ubudiyah ini kada seimbang, kada sama, maka orang yang kada menunaikan hak ubudiyah itu disebut zindik tadi. Nya kada mau udah kita timpang. Kedua-duanya ini harus ada. Nah, berkata Sayyidul Imam Al-Junaid rahimahullahu ta'ala, mazhab kami itu diikat dengan dasar kitabullah dan sunnah. Beliau juga berkata, jalan-jalan seluruhnya tertutup kecuali atas orang yang mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang mananya aja jalan itu tertutup. Nang terbuka itu jalan nang mengumpati jejak Rasulullah. Itu aja nang terbuka. Beliau juga berkata, barang siapa yang tidak menghafal Quran dan tidak menulis hadis, maka dia tidak bisa diikuti dalam urusan ini. Orang yang kada mau menghafal Quran, kada mau menulis hadis, maka dia kada bisa diikuti dalam urusan ini. Makasih. Karena ilmu kami diikat dengan kitabullah dan sunnah. Peringatan. Berkata Imam Sya'rani rahimahullahu ta'ala, ujar Sidin, sungguh telah sepakat atau ijma para masyaikh tarikat atas bahwasanya tidak boleh bagi seseorang mengemukakan diri untuk mentarbiyah murid kecuali sesudah melewatinya di dalam ilmu syariat dan alat-alatnya, sebagaimana yang telah ditunjukkan atasnya oleh para tokoh Asy-Syajariyah, tarikat Syajariyah, dan adalah Syekh Abdul Hasan As-Sajali radhiyallahu anhu, Sayyid Abdul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu, Sayyid Yaqut Al-Ardi radhiyallahu anhu, dan Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah. Mereka tidak memasukkan seseorang ke dalam tarikat kecuali sesudah melewatinya di dalam ilmu syariat, di mana dia mampu mengungguli para ulama di majlis perdebatan dengan hujjah-hujjah yang jelas. Maka jika dia belum seperti itu, mereka tidak mengambil baiat ke atasnya selamanya. Dan sungguh para ahli di dalam urusan ini menjadi sangat langka daripada belerang merah.
Jadi belerang habang itu langka benar daripada belerang hirang. Jadi nangka itu juga guru-guru pembaiat di dalam tarikah. Baiat itu dalam bahasa kita mengambil perjanjian, berjanji mengikut sepenuhnya. Itu ngaran baiat. Dan baiat ini nang sapangatahuan ulun lah. Dan tata cara baiat itu salah satunya adalah seorang murid itu dituntut untuk bertaubat nasuha terlebih dahulu. Setelah itu seorang murid yang akan berbaiat tadi disuruh bersyahadat kembali. Yang ketiga, seorang murid itu melakukan pengikutan atau baiat kepada seorang guru. Dan ini biasanya dipimpin oleh gurunya. Salah satu muridnya itu perwakilan dari jamaah murid nang banyak, satu aja. Nah, jadi berbaiat secara berjamaah. Nah, ini pertanggungjawabannya dunia akhirat. Nah, karena guru tadi akan membimbing pembaiatan murid tadi sampai mengikut akan kitabullah dan sunnahnya Rasulullah. Ini sepenuh jiwa. Apakah ada syarat-syarat tertentu? Kode ada. Harus wajib pakai ini, pakai itu, ya nggak ada. Cuma palengkap aja, munnya ada juga seorang guru harus pakai kain putih. Nah, yo monggo-monggo. Nah, misalnya kain putih itu untuk dijadikan sorban, jadi akan imamah, bolang. Kena di antara murid nang banyak itu tadi seikung nang langsung bahadap lawan guru dengan musafahah kesalaman, ditalkin oleh guru, diajari oleh guru, mulai istighfar, taubat nasuha. Kayak model kita hendak bernikahan, ayo kita sama-sama hadirin ya. Nah, kita sama-sama bertaubat, minta ampun atas dosa dan kesalahan kita, dan kita perbaharui syahadat kita. Itu di awal. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ini ada nangka ini pembaiatan. Hanyar bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hanyar dipimpin oleh guru. Berbaiat kepada guru. Nah, di sini disebutkan, nah,
Ini sudah sepakat ijma para masyaikh tariqat atas bahwasanya tidak boleh bagi seseorang mengemukakan diri untuk mentarbiyah murid, kecuali sesudah melewatinya di dalam ilmu syariat dan alat-alatnya. Nah, sebagaimana yang telah ditunjukkan atasnya oleh para tokoh Syadzaliyah, dan adalah Syekh Abul Hasan Asy-Syadzali radhiyallahu anhu, Syed Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu, Syed Yaqut Al-Aradi radhiyallahu anhu, dan Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah. Ini mereka tidak memasukkan seseorang ke dalam tarekat. Orang tuh kada kau dimasukkan di dalam jemaah tarekah lagi, kecuali sesudah melewatinya di dalam ilmu syariat, di mana dia mampu mengungguli para ulama di majelis perdebatan dengan hujah-hujah yang jelas. Maka muninya belum seperti itu, mereka kadang mengambil baiat atasnya selamanya. Banyak syaratnya nih. Dan sungguh para ahli di dalam urusan ini menjadi sangat langka daripada belerang merah. Maka dapat diketahui bahwasanya orang yang tidak menjalani jalan ini atas kaidah seperti ini, dia tidak akan mampu berakhlak dengan sesuatu dari yang disebutkan dalam kitab ini. Dan sungguh mereka berkata, barang siapa yang menyia-nyiakan usul, siapa yang menyia-nyiakan pondasi dasar, maka dia akan tercegah dari wusul sampai kepada ridha Allah. Nah, kalau inya syahadat itu adalah sebagai pondasinya, dan sembahyang itu sebagai tihangnya, ini ngarannya usul. Nah, mun siapa nang menyia-nyiakan akan usul, maka dia akan tercegah dari usul, tercegah daripada sampai kepada Allah. Simpelnya kayak ini bahasa kita, siapa yang menyia-nyiakan syariat kada bakal sampai wusul kepada Allah, kada akan sampai kepada keridhaan Allah. Nang mananya aja orang itu bila menyia-nyiakan syariat kada akan sampai kepada keridhaan Allah. Maka orang berbaiatnya nak mendapat keridhaan Allah, ya kan? Nah, nak sampai kepada keridhaan Allah. Tapi nang membaiah nih, nah, menyia-nyiakan akan usul, menyia-nyiakan akan syariat, ini itu ngarannya inya sudah dhal, inya sudah sesat, mudillun pulang, menyesatkan orang pulang. Seorang sudah kada dapat keridhaan Allah, nah, membawai orang pulang. Nah, Tali' riyadhus salihin wa ahkiman ma fihi tazfar bisa'adati wa'mila. Mutala'ahilah kitab Riyadhus Salihin. Nah, dan menetapkan apa yang ada di dalamnya, niscaya engkau akan memperoleh keberuntungan, dan amalkanlah dia.
Penjelasan. Manakala kitab hadis Riyadhus Shalihin yang dikarang oleh Imam Muhyiddin An-Nawawi radhiyallahu anhu itu mahimpunakan bagi hadis-hadis yang mengandung keutamaan perkara-perkara sunnah. Nah, guru lawas kadang bacakan Riyadhus Shalihin sebulanan Nabi Sakot. Insyaallah kita baca pulang. Nah, jadi orang nang mahimpun bagi karena karangan kitab hadis Riyadhus Shalihin yang disusun oleh Imam Nawawi ini mahimpun bagi hadis-hadis yang mengandung keutamaan perkara-perkara sunnah, jalan kepada akhirat dan adab orang-orang salikin berupa juhud, melatih diri, memperbaiki akhlak, membersihkan hati, memelihara anggota. Maka penyusun kasidah pun memerintahkan agar memuta'alaahi dan menetapkan apa yang terkandung di dalamnya dan ma'amalakannya. Dan beliau juga menyebutkan keuntungan yang diperoleh daripadanya berupa kebahagiaan. Wahtamma bil fardil ladzi la yuqrabu min zil atabi misli dzalika akmala. Dan berikanlah perhatian yang lebih sempurna terhadap perkara yang fardu nang tidak didekati. Nah, Tuhan yang memiliki pemberian itu dengan ibadah seperti ibadah fardu itu. Penjelasan. Minuman dulu. Bismillah. Ayo minum. Allahumma shalli. Supaya jangan mengantuk kita. Alhamdulillah ya Allah. Penjelasannya nih lah Jasidin. Manakala perkara-perkara nang fardu itu lebih bersangatan penting dan perhatian dengannya pun lebih kuat daripada memelihara perkara-perkara sunnah dan adab, maka penyusun kasidah memberikan peringatan atas hal tersebut untuk menolak anggapan orang nang jahil pada memelihara perkara-perkara sunnah itu sudah mencukupi dari melaksanakan perkara-perkara fardu. Maka beliau berkata, wahtam bil fardi. Nah, yakni berikanlah perhatian dengan perkara fardu nang tidaklah seorang hamba mendekat kepada Allah. Tuhan yang memiliki pemberian dengan suatu taat seperti fardu itu daripada ketaatan yang bukan fardu. Jadi kadang-kadang yang lebih utama mendekatkan diri kepada Allah selain daripada menggawi nang wajib. Nah, jadi nang wajib dahulu utama akan benar ini, prioritas akan benar nang fardu. Hanyar nang sunnah. Nang sunnah tu pun kena prioritas akan pulang nang muakkad. Nang intil benar lawan wajib. Nah itu tak hampir mendekati wajib, hampir. Makanya sampai yang witir itu salat malam itu lawan Nabi wajib. Lawan Rasulullah, lawan kita sunnah. Ini intil benar sudah lawan di kita nih lawan wajib. Maka jangan tertinggal nang ini. Apabila nang fardu sudah dikerjakan. Ini prioritas akan bujur nang wajib nang ini. Puasa demi tujuan. Nah, nang wajib dulu nang utama.
Sudah semalam mengaji kita lah, ngaji fikih. Saking utamanya tuh dituntutnya untuk mengqadha. Ya nggak? Qadha dulu sembahyang nang wajib. Jangan memprioritaskan nang sunnah. Mengtada hulu tuh liwar banyaknya kada fardu. Sudah tuha bahimat nak sembahyang sunat ni tapunta. Nang wajib dulu bayari, nang sangkian banyak nih tuh nang mengqadha ning itu jagan. Nah, nang kada bajuhur, nang kada baasar, nang kada maghrib, nang kada isya, nang kada subuh, ngitu jagan dibayari dulu. Berarti ini ngarannya memprioritaskan nang wajib. Supaya jangan tertipu. Tertipunya tuh tak tipu lawan setan ngarannya. Kadang mau utamakan nang wajib. Kita umpat pendapat ulama aja nang mewajibakan mengqadha sembahyang fardu. Nang kada baampihan. Amun inya kita tak tinggal nang fardu bayari, bisa aja diberi akal oleh Allah hitung. Nah, aku balang ayaman nih sembahyang di umur 17 tahun, kau aja mau ukur sampai umur 30 tahun, berarti berapa? 17 tahun ke umur 30 tahun balang ayaman berapa tahun? Kau aja akal diberi Allah, duit kau aja menghitung, hari kan bisa menghitung, kan aneh. Ya leme, duit kau aja menghitung, setahun berapa hari hitung, dirata-rata akan pulang, ambil kebanyakannya. Puasa kayak itu juga. Lagi banyak ada puasa fardu, berapa tahun gak ada puasa, baik bayarin itu daripada puasa nisfu Sya'ban, daripada puasa Syawal. Kan biasanya kita nisfu kalau ketinggalan nih puasa itu nang kada ada hutang puasa fardu. Untuk hutang puasa fardu berapa mana ini? Baik jangan terketipu. Kita lebih mengutamakan nang fardu, nangaran nang wajib. Bila kada digawi ngarannya tah hutang. Bilanya tah hutang bayari. Ngapa pulang? Dalam sedekah pulang. Ada sedekah wajib, ada sedekah sunnah. Bayar hutang lebih wajib daripada manggawi nang sunnah. Tahun dahulunya tuh kada tajakat karena duit kada ada, tak barang, tapi nisabnya sampai, cuma wujud duit kada ada, kada kawai bajakat. Tahun ini ada atau 3-5 tahun yang lalu kada bajakat, tahu hutang ngarannya. Nyata hutang tuh bayari. Dibayari. Puasa dibayari, zakat dibayari. Tahu hutang lawan orang pang magin ham. Nah. Tahu hutang lawan orang kada babayar, murid kayak meminta. Ini kayak minta. Hutang, ngaran hutang bayar. Ini ngarannya mau utamakan nang fardu. Hutang tuh lebih utama dibayari ketimbang bersedekah. Ini orang ini bersedekah 100 juta. Ada bisi utang 10 juta, baik bayar utang 10 juta masih. Utama yang ini orangnya.
Kan paham kalau lah utamakan nang wajib. Karena bila kada mau utamakan nang usul ning ini, nang fardu ning ini, nang dasar ning ini, nang syar'i ning ini, kada akan bakal wusul. Kada bakal mendapat keridaan Allah. Sampai kepada keridaan Allah tuh kada bakal. Jadi mahayal aja kita. Diingat-ingat hutangku ini bayari. Hutangku lawan manusia ini, hutangku lawan Allah ini. Ngapa kada bejakat aku? Malam ja aku bawa bani kuliah 100 balik kada bejakat. Ingat aja nih itu bayari. Lebih utama membayari zakat bani nang kada tabayar tadi daripada bersedekah. Malam dapat emas setengah on, bejakati kada. Dapat emas seon, apalagi sekilo. Bejakat kada aku, oh kada bejakat. Nah, berarti tak makan, tak hutang lawan tuh. Kalau nyata hutang, bayari. Pernah dapat emas setengah kilo. Bapak sama gua gun juga guru nyambet gue setengah kilo aja sampai. Jangankan setengah kilo, seon aja karena udah. Ini nah kada tahu di zakat, lalu duitnya itu kayak angin. Dapatnya nyaman, habisnya nyaman juga. Karena luput dalam tatanan nang wajib. Hutang kewajiban kita lawan Allah. Kewajiban lawan manusia. Ada hutang kita, bayari. Bahwa orangnya kada tetamu lagi, nyaman aja. Ahli warisnya kada ada lagi, nyaman aja. Tuhan tuh maha tahu. Kalau kita tuh di sana nak membayar hutang, nah, ada masjid, ada langgar, ada pesantren. Nah, ndak wakapakan ke masjid, ndak semalam tuh hutang lawan si anu, orangnya kada tetamu lagi sampai hari ini. Kalau warganya kada ada jua sampai hari ini, kayak apa bayarnya nih? Anda ke masjid, Anda ke langgar, Anda ke pesantren, niatakan pahalanya ya Allah ya Rab, ulun nak bayar hutang lawan si fulan semalam. Apa yang kada tatamu lagi nah? Pian maha tahu. Lah sampaikan pahalanya ning ini lawan si fulan ni, ampun fulan ya Allah. Pian bapahala leh. Pahala juga siapa nang fulan dapat diberi Tuhan. Tuhan beri 100, diberi juga pian 100. Ayo, utang tak bayar. Bujo mun bayar utang ada dapat pahala sedekah. Nah, bisa kamu lihat pahala? Hah? Paham lah? Ngerti kalau kita nang kakak ini nih. Kada berkurang kekayaan Allah tuh dengan memberi pahala sagunung sama seberataan paribasanya lawan makhluknya. Kada berkurang kemahamuliaan, kemahakayaan Allah Ta'ala.
Apalagi nang memberi nang kita niatakan orang tadi nang kita tahu utang tadi niatakan apa halanya segan si anu berarti aku kan dapat tuh ikan berdagang ngarannya. Bawa orang berdagang kayak itu Allah. Nah, Allah jangan dibawa berdagangan. Bayarakan na ya Allah. Bayar hutang ulang si anu nah ulang kada tetamu lagi orangnya. Nah ulang kapakan ke masjid, kapakan ke langgar, uno kapakan ke pesantren. Nah, pahalanya sampaikan lawannya ya Allah. Jadi Allah Ta'ala inya tuh kada akan dapat mun kada aku jadiakan ikam, kubuka akan hati ikam, kuringan akan diri ikam untuk membayar hutang lawan si hambaku si Anun itu. Si Anun itu kada dapat pahala wakaf nih ini mungkin ikam melakukan karena barakat ikam ku beri jua kan gara-gara kita nih orang dapat pahala maka Allah beri jua pahala yang sama lawan di kita bahkan bisa aja lebih pada orang yang dibayarkan hutangnya tadi pahalanya pahala membayar hutang tuh nah lebih ganal daripada basada paham kalau ya lemen. Nah, bayar hutang tuh hukumnya wajib. Pahala wajib tuh kada kau mengalahi daripada pahala sunnah. Siapa aja menggawi sunnah taburirit dapat pahala wajib. Makanya rancak sudah sampai yang sunat 1000 rakaat kada manupuli qadaan subuh 2 rakaat. Sekali mangqadha subuh ini 1000 rakaat sampai yang sunat menupule le sampai yang subuh nang tertinggal 2 rakaat nih kada tatupule ini analogi berpikir sederhana sudah lawan di kita mun pajang aku yang sunnah jungkang ruat jungkat 1000 rakaat kada tatapal sampai yang konang 2 rakaat hutang ini bapak aku manggawinan sunnah beimat muka ada menapali juga yang ini nang menapali itu apa niatmu membayar hutang mengqadha sembahyangmu kepada Allah itu aja nang kau menapali gawiannya sama pada 2 rakaat tadi niat bayar hutang pahala bayar hutang ini ngarannya fardu tadi bayar hutang tuh hukumnya fardu bilanya fardu pahalanya gana benar daripada sedekah biasa sagunung amas disedekahkan tapi sedekah sunnah sakilo amas bayarkan ke hutang mana hebatnya ini kalau pada anuan amal tuh memang baik cuma utamakan yang fardu dulu. Kita berbuat baik lawan orang itu disuruh, tapi lebih fardu lagi kita lebih dituntut lagi bahkan hukumnya fardu lawan di kita, wajib lawan di kita berbuat baik lawan kuitan kita. Lawan orang baik, sakampungan orang tuh baik lawannya, lawan kuitan kada baik. Kenapa? Kada manupuli pahala kebaikan lawan orang sakampungan tadi dengan durhakanya kita lawan kuitan. Lawan kuitan kada baik, lawan orang baik. Berarti ini kada mau utamakan nang fardu ngarannya. Lawan orang baik, lawan bini kada baik. Lawan orang baik, lawan laki kada baik. Ini kada manupuli sakampungan ikam baik lawan orang. Bebinian nih baik banget lawan sadah sakampungan orang. Kada ada celaknya, kada ada caciannya, kada ada sesambatannya oleh orang kampung lawan si babinian ini baik banget orangnya aja. Tapi lawan laki kada baik, taburirit nang sakampungan tadi. Kada kau manupuli dengan kebaikan Anda kepada suami Anda. Kebaikan kita lawan bini kita pun kada akan manupuli kebaikan kita sakampungan. Kita berbuat baik sakampungan. Kada ada orang yang menyambat kada baik barataan. Baikan banget dia orang itu baik. Tapi lawan bini kada baik.
kada kau malampaui kebaikan yang Allah berikan kepada kebaikan kita lawan bini kita tadi. Kuitan demi itu jua, wan karabat ke itu jua. Kita menolong orang 10 diberi, menolong karabat 20. Kenapa? Karena 2 kebaikan diberi Tuhan. 1 pahala sedekah tadi nolong orang. 2 menyambung ke kerabatan silaturahim. 2 pahala yang diberi Tuhan. Itu lawan keluarga. Lawan keluarga memberi 100.000, lawan orang 200.000, melampaui 100.000 ini masih lawan keluarga. Orang-orang yang baik itu, yang cerdas itu adalah orang memikirkan yang lebih utama. Yang lebih utama dalam hidup nih kita. Lawan orang baik, lawan anak kada baik, durhaka juga nih ya. Penting benar tuh. Mautamakan nang fardu, jangan maabayakan nang fardu. Mazala abdun bin nawafil yaqrubu hatta akuna lahu yadan wal arjula wasam aminhu summa ainan basirah ay misla zalika fil matalibi har wala. Senantiasa seorang hamba itu mendekatkan diri kepada Allah dengan ibadah-ibadah sunnah, sehingga aku adalah tangan dan kaki baginya dan juga pendengaran daripadanya, kemudian matanya nang dia melihat dengannya, yaitu aku seperti itu dalam hal segera dan cepatnya dalam menunaikan segala apa nang dituntut oleh hambaku itu. Tapi nang wajib dulu beres. Nah, nang wajib dulu beres. Penjelasan. Qasidah ini diambil dari sabda Nabi Muhammad SAW pada apa nang beliau riwayatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini bahasa kita diskusi. Tidaklah mendekat kepadaku oleh hambaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada apa yang aku fardukan atasnya. Kadada mendekatnya diri seorang hamba itu kepada Allah, nah, selain daripada apa yang dipardukan Allah lawan si hamba tadi. Itu adalah pendekatan hamba yang paling dicintai oleh Allah. Nah, dan senantiasa hambaku mendekat kepadaku dengan ibadah-ibadah sunnah hingga aku mencintainya. Nah, imbah cukup digawi nang wajib-wajib itu sudah, nang fardu-fardu tadi, hanyar manggawi nang sunnahnya tadi. Nah, beparak pulangnya bertakarrub kepada Allah dengan nang sunnah-sunnah. Hingga ujar Tuhan, aku mencintainya. Namun tadi nang paling dicintai oleh Allah, hamba tadi mendekatkan diri dengan gawian nang wajib. Nah, imbah itu hamba tadi sudah dicintai oleh Tuhan dengan menggawi-gawi nang wajib tadi. Imbah itu bertakarrub pulang, beparak pulang. Nah, lawan Tuhan dengan nang sunnah-sunnah. Nah, imbahnya nang sunnah-sunnah ini nyagawi hingga aku pun mencintainya ujar Tuhan pulang. Maka apabila aku mencintainya, maka aku adalah pendengaran yang dia mendengar dengannya, dan penglihatannya yang dia melihat dengannya, dan tangannya yang dia memegang dengannya, dan kakinya yang dia berjalan dengannya. Dan jika dia meminta kepadaku, niscaya aku akan memberikannya kepadanya. Dan jika ia memohon perlindungan kepadaku, niscaya aku melindunginya. Para ulama berbeda pendapat dalam tafsiran. Tafsirannya ini berbeda pendapat. Bahwasanya Allah Ta'ala adalah anggota hamba itu. Nah, maka penyusun kasidah
memberikan tafsiran karena mengikut bagi sebagian ulama dengan perkataan beliau ai misla dzalika. Ada tafsirannya kayak ini. Misla dzalik, yaitu adalah Allah Ta'ala itu seperti anggota-anggota ini dalam hal mengabulkan dan menunaikan segala yang diminta dan dituntut oleh hamba, dan dia bersegera dalam menunaikan segala hajat dan mengabulkan doa hamba yang selalu sibuk dengan ibadah-ibadah sunnah itu seperti lakasnya, cepatnya anggota-anggota ini. Lakas maksudnya adalah bahwa Allah Ta'ala akan mengurusi orang yang dicintai pada semua keadaannya, maka segala gerak dan diam adalah dengan pertolongan Allah. Gerak dan diam si hamba tadi dengan pertolongan Allah. Dan tafsiran seperti ini diperkuat oleh apa yang dihikayatkan dari Abu Usman Al-Hariri rahimahullahu ta'ala, bahwa beliau ditanya tentang makna hadis itu, maka beliau berkata, aku lebih cepat dalam menunaikan segala hajatnya daripada pendengarannya dalam mendengar. Aku lebih cepat mengabulkan hajatnya dalam penglihatannya dalam memandang. Aku lebih cepat daripada tangannya dalam menyentuh, dan aku lebih cepat daripada kakinya dalam berjalan. Ini mengabulkannya nih Tuhan akan hajatnya. Jadi kayak apa lajunya betis, laju lagi, cepat lagi Allah Ta'ala mengabulkan hajatnya. Kayak apa tangkasnya tangan tadi, lebih cepat lagi Allah mengabulkan hajat orang yang itu tadi. Kayak apa lakasnya penglihatan si hamba tadi dalam memandang, lebih cepat lagi Allah mengabulkan hajat daripada penglihatan dalam memandangnya si hamba. Kayak apa lakasnya si hamba itu berdengar, lebih cepat lagi Allah mengabulkan hajatnya daripada pendengaran si hamba tadi. Lakasnya kayak itu. Ada menafsirkan yang kayak ini. Dan sebagian ulama memberikan tafsir dengan perkataan mereka itu, yaitu akulah yang akan memelihara pendengaran yang mendengarkan, yang mendengar dengan dia, maka dia tidak mendengar kecuali apa yang halal untuk didengarkan. Dan aku yang memelihara penglihatannya, maka dia tidak memandang kecuali apa yang halal untuk dipandang. Dan aku yang memelihara tangannya, maka dia tidak mengambil kecuali apa yang halal untuk diambil. Dan aku yang memelihara kakinya, maka dia tidak berjalan kecuali apa yang dihalalkan berjalan kepadanya. Maksudnya adalah bahwa jadilah dia terputus dari segala keinginannya dan tenggelam pada ketaatan, maka dia tidak mempergunakan segala anggotanya kecuali pada apa yang diciptakan karenanya. Dan itu semua adalah dengan taufik Allah Ta'ala dan hidayahnya. Jadi kayak itu tuh ada nang ulama ini menafsirkan bahwasanya nang aku melihat dengannya, nang aku mendengar dengannya, nang aku berjalan dengannya, dan aku menyentuh dengannya. Ini ulama mentafsirkan sebahagian akan hadis qudsi ini dengan maknanya adalah Allah menjaga muntungnya, Allah menjaga matanya, Allah menjaga telinganya, Allah menjaga tangannya, Allah menjaga batisnya dari gawian-gawian nang kada diridai Allah. Jadi gawian-gawian matanya tuh nang dihalalkan oleh Allah, gawian telinga tuh nang dihalalkan oleh Allah, muntungnya tuh nang dihalalkan oleh Allah, tangannya tuh begawi gawian nang dihalalkan oleh Allah, batisnya berjalan-jalan tempat nang dihalalkan oleh Allah. Ini maksud dari hadis ini jadi macam-macam tuh ulama mentafsirkan. Ada yang tadi inya tuh melihat memandang sesuatu, Allah lebih segera mengabulkan hajat inya dari pandangan matanya itu tadi. Nya mendengarkan cepat, kalau pendengarannya nih lebih cepat lagi Allah mengabulkan hajat inya. Ada juga yang kayak ini. Lalu ujar sidin dalam hadis ini diisyaratkan bahwasanya pintu mahabbah bagi hamba itu adalah mendekatkan diri kepadanya dengan ibadah-ibadah sunnah, dan senantiasalah hamba itu mendekatkan kepada Allah Ta'ala dengannya sehingga Allah mencintainya, maka dia pun tenggelam dalam memandang sisi ketuhanan, di mana dia tidak memandang sesuatu
melainkan dia melihat Tuhan padanya. Nah, ini ngarannya musyahadah. Nah, musyahadatul af'al. Dan ini adalah akhir derajat para sekalian, para orang-orang salikin, dan awal derajat para wasilin, awal derajat orang nang wusul. Melihat af'alullah ini ngarannya awal derajat orang nang wusul. Ini akhir derajat orang salikin. Jadi orang nang salik menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala, ini angka ini. Bilanya melihat segala sesuatu itu gawian Tuhan. Dalam hati sidin nih, pandangan mata hati sidin, sidin Tuhan jua jadi akan ini barataan. Nah, melihat langit, lihat Tuhan jadi akan, lihat bumi Tuhan jadi akan, melihat gawian seorang Tuhan yang menjadi akan, melihat gawian orang Tuhan yang menjadi akan. Nah, melihat pahumaan orang Tuhan yang menjadi akan, melihat kabun orang Tuhan yang menjadi akan, samuaan melihat yang dijadikan Tuhan. Itu ngarannya musyahadah. Ini akhirnya derajat orang nang salik, orang nang menuju akan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang nang berjalan menuju ridha Allah itu disebut salikin. Nah, ini derajat akhir, yaitu hatinya nih memandang kayak ini jemnya. Winya melihat aja gawian Tuhan. Nah, nang basa sarik kah, nang pangurihingan kah, nang perangutan kah, nang pemberian kah, nang pemalar kah. Nah, sidin melihat gawian Tuhan banget deh. Nah, kada ada lagi melihat orang, tapi melihat perbuatan Tuhan. Ini nyata, Tuhan maulahakan. Nah, nang pemurah Tuhan juga maulahakan, nang pemalar Tuhan juga maulahakan, nang pangurihingan Tuhan juga maulahakan, nang parangutan Tuhan juga maulahakan, nang halus Tuhan juga maulahakan, nang ganal Tuhan juga maulahakan, nang putih Tuhan juga maulahakan, nang hirang Tuhan juga maulahakan, nang bungas Tuhan juga maulahakan. Nang kada bungas Tuhan juga mulahakan, nang babaya bungas Tuhan juga mulahakan, nang jahanu bungas jahanu kada Tuhan juga mulahakan. Kada ada melihat yang lain, melihat Tuhan aja nang mulahakan barataan. Nah, kan jahanu manusia ini jahanu bungas dilihat, jahanu kada bungas. Takana bepupur pina bungas dilihat. Takana kan sing pupuran, pina kada bungas aja. Kan sidin juga mulahakan. Nah, takana harum, takana buhapak, iyalah, nih itu takana bingking, takana, itu kalau tak, melihat ini Tuhan yang mulahakan, nih sudah nih, bila inya melihat nang kayak ini gawian Tuhan aja tak, melihat diciptakan Tuhan aja tuh barataan, tuh ngarannya derajat terakhir orang salikin. Tapi hanya derajat awal orang nang wusulin, orang nang wusul, orang nang sampai kepada keridhaan Allah, orang nang sudah mendapat keridhaan Allah. Ini awal derajat, hanya awal derajat. Nah, semoga Allah memberikan rezeki kepada kita hal tersebut dengan kemurahannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang kita kaji malam ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, dosa suami kami, dosa anak cucu kami, dosa sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Allahumma astar ayyuban wa ayyuban mu'allimina wa la tuzhib barakatihim wa lubihim anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.
minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum nafsi bi taqwallah. Subhanakallah bihamdika. Ya